Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। প্রাণ লিচি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি। Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus. We ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Montri bokhorok Narendra Modi phunukha kwtal swkangmungni lama. Narendra Modi je lama twi haktorno swkangwi twlangwi tongo, phainai salo abo rangchakni swimari bai swijaknai mukumu. Kwrak salo Rabindra Bhavan-o luajijak pandao kok sanani thangwi abo hai kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino saksakno kotok soroi thwikha khoroksa lebar, bini mung Rakesh Debnath. Patimung Bishalgarh thanani Moddopara amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem bagwi twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Haino hai Nurpura border amchaio khorokbwrwi Bangladeshi tei khoroksa India hani dalalno arrest khlaikha Kolomchora thanani police. Paithago kwrak salo borokno hangkor dorbar nogo tisakha Kolomchora thanani police. Kwmamani saltamni yagulo Sujit Nomosudrani mang kwthwi kheto kwlaijak khe mankha Patimung Gondatwisa 30 nong ward amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Gondasorani SDPO Songgoto Chakma tei forensic team ni adongrok. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi kwrak sal aichugo TR05F1590 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi manjakha 60 feet bijra kath, hatio aboni hati dor lakh kaisa hai wngnai hwnwi sakha Forest Department ni Ranger Supriya Debnath. Haino rangchakni Tripura hasteo romphrejaknani nangkha bisi 19 umorni khoroksa chwrai. Patimungni yagulo chwraino romphrenai Shahid Miyani mungwi thanao khlaijakha FIR. Patimung Sonamura thanani Boro Pathor amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Montri bokhorok Narendra Modi phunukha kwtal swkangmungni lama. Narendra Modi je lama twi haktorno swkangwi twlangwi tongo, phainai salo abo rangchakni swimari bai swijaknai mukumu. Kwrak salo Rabindra Bhavan o luajijak pandao kok sanani thangwi abo hai kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Biksit Bharatni Amrit Kal Sushasan Gorbo Kalyani bisi 10 pungmani salno rwgwi kwrak salo BJP Sodor Jela Committee ni saktharmung bai Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan o khlaijakha kaisa panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, manjakha BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, montri Ratan Lal Nath, montri Pranojit Singha Roy, montri Sudhangshu Das, montri Santana Chakma tei MLA Deepak Majumdar. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, montri bokhorok Narendra Modi phunukha kwtal swkangmungni lama. Narendra Modi je lama tei ha kotor swkangwi twlangwi tongo, phainai salo abo rangchakni swimari bai swijaknai mukumu hwnwi. আজকের যে বিকশিত ভারত, আত্মনির্ভর ভারত, সংকল্প থেকে সিদ্ধি, সেই যে কথাগুলো, সেটার যে কার্যকাল নরেন্দ্র মোদীজির সময়ে আমরা দেখতে পাচ্ছি। বন্ধুগণ, ভারত আজকে যে শক্তিশালী একটা ভিতের উপর আজকে প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। Foundation is very important. এত বছর স্বাধীন হওয়ার পরেও দেশ কিন্তু সেইভাবে শক্তিশালী হয়নি। আমি বলবো, যেটা তাপসবাবু বলেছেন, যে একটা বিদেশি পত্রিকার মধ্যে কি বলেছেন, যে এতদিন বাদে ইংরেজ মুক্ত ভারত এতদিন বাদে হয়েছে, এটা বলার অপেক্ষা রাখে না। একটা স্ট্রং ফাউন্ডেশন আগামী প্রজন্মের জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির নেতৃত্বে সেটা সম্ভব হয়েছে। আমি বর্তমানে যে সীমা সুরক্ষার কথা যদি আমরা বলি, আমরা অর্থ ব্যবস্থাকে যদি মজবুত করার কথা বলি, আমরা যদি বিভিন্ন টেকনোলজি, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি টেকনোলজিকে কিভাবে ব্যবহার করতে হবে সেটা আমাদের শিখিয়েছে। আমি কিছুদিন আগে দিল্লিতে আমি গিয়েছিলাম, একটা নর্থ ইস্টার্ন জোনের একটা যে কনফারেন্স সেখানে হয়েছিল, সেখানে আমাকে বলতে হয়েছিল যে artificial intelligence with 5G, সেটা আমি পড়তে গিয়ে আমি যা দেখলাম, কি চিন্তা ভাবনা মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি। আজকে এখানে আমার সাথে কৃষিমন্ত্রী মহোদয় এখানে আছেন, যে আর্টিফিশিয়াল ইন্টেলিজেন্সে বারবার বলছে কৃষি, কৃষি, আমাদের দেশ কৃষি প্রধান দেশ, সেটা যদি কৃষকদের যদি আমরা শক্তিশালী না করতে পারি, তাদের জন্য এআই এর মাধ্যমে সেখানে জমির কি উর্বরতা আছে সেটা আপনার জানা যায়, কোন পোকামাকড় আসবে আগের থেকে বলা যায়, যে কারণে আগের থেকে প্রতিরক্ষা করা যায়। আমাদের এখন যারা হেলথে যারা কাজ করেন, সেখানে দেখা গেছে এআই এর মাধ্যমে আপনি যখন পড়াশোনা করবেন, মনে করবেন যে আপনি বুঝি you are in OT, এমন একটা অবস্থা দাঁড়িয়ে গেছে। সেই জায়গার মধ্যে প্রধানমন্ত্রীজি টেকনোলজিকে ব্যবহার করার কথা আজকে সর্বস্তরে, আজকে এসে মানে আমাদের এই যে এআই এর কথা উনি বারবার বলছেন। মোদিজির নেতৃত্বে আমি যদি বলি, কিছু কিছু শব্দ আছে এবং শব্দের বাস্তবায়ন যদি বলি, সেগুলো কিন্তু মোদিজি আমাদের সামনে রেখেছেন। রেসপন্সিভ, আমাদের মোদিজির যে সরকার, ভারতীয় জনতা পার্টি নেতৃত্বাধীন যে সরকার, রেসপন্সিভ, যে কোনো বিষয়ে আমরা সচেতন থাকি, রেসপন্স করি। খালি সরকারে বসলাম আর স্ক্যাম স্ক্যাম করলাম, এগুলো আমরা আগে দেখেছি, কিন্তু রেসপন্স করা in positive way, সেটা আমরা কিন্তু মোদিজি আমাদের শিখিয়েছে। রেসপন্সিবল হওয়া, রেসপন্সিবল হওয়া, যে আমাকে যেহেতু নির্বাচিত করানো হয়েছে, আমাদের সরকার সংখ্যাধিক্যের কারণে সরকার তৈরি করেছি, I am responsible for the accountability আমার থাকতে হবে জনসাধারণের জন্য। Hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha teibo sakha, talbrumni paithak kokti salo ha kotorni lukurokno kok kwcharmung tubuo montri bokhorok Narendra Modi. Abono khwnanani bagwi naisingwi tongo ha kotorni joto lukurok. Montri bokhorok Narendra Modini imang wngkha ha kotorni joto lukurokno kaisa butungo tubunani hwnwi. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Haino saksakno kotok soroi thwikha khoroksa lebar, bini mung Rakesh Debnath. Patimung Bishalgarh thanani Moddopara amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem bagwi twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Rakesh Debnath tangsal horo bazar khlaiwi nogo kiphilwi phaimani koktwma. Aboni yagulo bumano bazar yakpharwi sakni nokni doga sowi thumani koktwma. Phiyaba kwraksal phungo thumani bachaya wngwi doga swbaiwi nugwi mankha kotok sotojak. Abo hai patimungno nukha hwnkhe nukhungni borokni bisingo wnglaikha chirik mokorok. Nukhungni borokni chirik mokorok wngmani koktwma khwnakheno patimung thaio thangwi sogwikha nok arini bororok. Paithago koktwma rohorjakha Bishalgarh thanani police rokno. Patimungni koktwma manwi patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Paithago mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo. কিতা হইছে? আমার আপন ভাতিজা, বালিগঞ্জ কাজ করতো, বয়স 32। দিন করতে হইতো। এরপরে হঠাৎ সোমবারে রাত্রে ছুটতে ছুটতে বাইতেছে। আইয়া দরজা বন্ধ করে লাইছে, বন্ধ করে। ঘরতে কিতা করছে, দরজা খুলছে না। ফলে ওই দরজা ভাঙ্গা দিয়ে বসছে। কিতা হইছে? ফাঁসি দিছে। মারা গেছে? মারা গেছে। নাম কি আসলো হ্যার? রাকেশ দেবনাথ। এই জায়গাটার নাম কি? উত্তর সৈয়দ। আড়াইলা মধ্যপাড়া, আড়াইলা পঞ্চায়েত। Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe thwikha abono twiwi mungsa saimanliya nukhungni bororok. Paithago mangkwthwino postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Haino haino Rupra border amchaio khorokbrwi Bangladeshi tei khoroksa India hani dalalno arrest khlaikha Kolomchora thanani police. Paithago kwrak salo borokno hangkor dorbar nogo tisakha Kolomchora thanani police. Laithangni kisasuk sal swkang Union Minister Amit Shah Bangladeshi migrants rokno sai India hani naitugwi tikhlainani bagwi notification rwmani. Phiyaba kisasuk India hani dalalrok kisasa rangni bagwi Bangladeshi rokno border bera basorwi tongmani nukjago. Abo hai kheno kwrak salo Nojorpur border amchaio khorokbrwi Bangladeshi tei khoroksa India hani dalalno arrest khlaikha Kolomchora thanani police. Koktwmani bisingtwi o Bangladeshi rokno kok sungphrwngmani yagulo sawi mankha o Bangladeshi rok dalalrokni yak romwi Tamil Nadu o thangwi samung khlaiwi tongmani, phiyaba Eid ni bagwi dalalrokni yak romwi Bangladesh o thangnani bagwi phaimani. Paithago BSF rokni kwrak naikolmung bai 49 BSF battalions rok bai manjakha o khorokbrwi Bangladeshi tei khoroksa India hani dalal. Borokni mung Mohammad Rana, Mohammad Kashar, Enamul Islam, Ujjal Hussain tei India hani dalalni mung wngkha Yusuf Mia. কেডা বার করে তুলেছে তোমরা? ওই যে ছেলেটা ভেতরে ঢুকে আছে, ইউসুফ। ইউসুফ? হ্যাঁ। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি এখানেই, স্যার। কত টাকা করে নিয়ে তুলেছিল তোমরা? 7500 টাকা করে। জন প্রতি? জি, স্যার। তোমরা বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি আমার গাইবান্ধা জেলা। গাইবান্ধা? জি, গোবিন্দগঞ্জ। বাংলাদেশ? জি, স্যার, বাংলাদেশ। কোন জেলা? গোবিন্দগঞ্জ থানা, গাইবান্ধা জেলা। তোমার? আমার বাংলাদেশ। কোন জায়গায়? টাঙ্গাইল। তোমার? বাংলাদেশ। কোন জায়গায়? মাগুরা। বাংলাদেশ। নাম কি তোমরা? আমার নাম মোহাম্মদ উজ্জ্বল, স্যার। তোমার নাম? আমার নাম কাউসার। তোমার নাম? রানা, মোহাম্মদ রানা। তার নাম? আনোয়ার। Paithago khorokba bororokni mungwi Kolomchora thanao khlaijakha FIR. Paithago kwrak salo borokno hangkor dorbar nogo tisakha Kolomchora thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Kwmamani saltamni yagulo Sujit Nomosudrani mangkwthwi kheto kwlaijak khe mankha patimung Gondatwisa 13 nong ward amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Gondasorani SDPO Songguto Chakma tei forensic team ni adongrok. Koktwmani bisingtwi sawi mankha kokti salo samungni bagwi nokni ongkhorwi thangmani Sujit Nomosudro. Phiyaba sanja laiwi hor wngwi thangmani yagulo nogo thangwi sogwi liya Sujit Nomosudro. Nokni bororokni khakamung Sujit Nomosudro bini jaitini nogo berainani bagwi thangkhana hwnwi. Abai hwnwi khakawi nukhungni bororok mising diary khlailiya tongmani. Paithago kwraksal phungo Sujit Nomosudroni mangkwthwi kwlaijak khe mankha. Abohai patimungno nukha hwnkhe nukhungni borokni bisingo nukjakha khakhamung tei uanamung. Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha Gondatwisa SDPO Sugata Chakmano khobwi forensic team ni adongrok. Paithago a mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakhamnogo. Paithago postmortem paimani yagulo mangkwthwino nokni borokni yago yapharwi rwjakha. Phiyaba patimungno rwgwi Sujit Nomosudrani bihikni koksilsamung bwsai sak sak thwimani ya buise bwtharkhana hwnwi. রবিবারের সকাল 8টার দিকে বাইরেছে। 11টা 12টার দিকে একবার ফোন করছে, ফোন করে কইছে গরু নিয়ে আসে, ডাক্তার নিয়ে আসছে বাড়িতে। আমি কইছি আইছে না, তুমি বাড়িতে আইও। কইছে আমি আইতাছি, এরপর আর ফোন টোন নাই, কোনো খবর টবর নাই। আজকে 3 দিন হইছে, টুহাইতাছি, পাইছি না। আজকে সকালে ঘুমর তুইট্টা এদিকে যখন আইতাছি, এরপরে দিয়া এদিকে আইয়া সেরি আমি পাইছি, পাইয়া তারারে ডাক দিছি, এরপরে তারা আইছে। কোনো এমনি কোনো কাইজ্জা ঝামেলা কোনো কিছু নাই। শরীরে কোনো ক্ষত আছে নি? না, এমনি আর কোনো ইয়ে নাই। Patimungni kubui koktwma tamo, aborok postmortem report phaimani yagulono sawi manai. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Gondatwisa thanani police tei forensic team ni adongrok. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi kwrak sal aichugo TR05F1590 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi manjakha 60 feet bijra kath, hatio aboni hati dor lakh 1 hai wngnai hwnwi sakha Forest Department ni Ranger Supriya Debnath. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, bolong bedekni officers rokni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankheno Forest Department ni Ranger Supriya Debnath ni manjakmungo bolong bedekni kaisa team Panisagarni Chamtila amchaio naitugwi achuklaimani koktwma. Paithak koktwma manmani haikheno kwraksal aichugo TR05F1590 marini khungsa Bolero malkhungno signal rwmani phiyaba signal swbaiwi patimung thaini kharmani yagulo a malkhungno rwphrimani yagulo Bagbasa thanani bisingo khopjak Nuagang bazar gana amchaio thangwi a malkhungno kasaka. Paithago a malkhungo naitugwi manjakha 60 feet bijra kath. Hatio aboni hati dor lakh 1 hai wngnai hwnwi sakha Forest Department ni Ranger Supriya Debnath. এটা আমাদের কাছে গোপন সূত্রে খবর আসছিল যে কালকে রাত্রেবেলা দু একটা গাড়ি কিছু অবৈধ কাঠ সামগ্রী নিয়া এসে যাইব। তো সেই অনুযায়ী আমাদের এফপিও অ্যাম্বুশ করে। তো অ্যাম্বুশ করার পরে আমরা গাড়ি দেখতে পাই, দেখতে পাই সেটা সিগন্যাল দিয়ে যে প্রথমে থামানোর লেগে, থামাইছে না, তারপরে আমরা গাড়িটার পিছা করি। তো পিছা করার পরে আমরা নোয়াগাং এলাকাতে আমরা গাড়িটারে আটক করতে সক্ষম হয়েছি। কোথা থেকে এসেছিল গাড়িটা? গাড়িটা NH 08 হয়ে সেটা মানে কুমারঘাটের দিক থেকে এটা ছিল। কোথায় যাবে জানা গেছে? এটা ঠিক করতে পারতাম না, কই যাবে। সঙ্গে কাউকে কি আটক করতে পারলেন? না, আমরা আটক করতে পারছি না কাউকে। Phiyaba patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. Paithago a bijra kathno seize khlai bolong bedek tangnogo tubui phaikha Forest Department ni Ranger Supriya Debnath. Bureau Report, Chini Khorang. Haino rangchakni Tripura hasteo romphrejaknani nangkha bisi 19 umorni khoroksa chwrai. Patimungni yagulo chwraino romphrenai Shahid Miyani mungwi thanao khlaijakha FIR. Patimung Sonamura thanani Boro Pathor amchaio. Sushasonni hapango haino hai bisi 17 umorni chakrani yago romphrejaknani nangkha bisi 19 umorni khoroksa chwrai. Laithangnai kwrak salo nogo kebo kwrwi sani bisi 19 umorni a chwraino romphremani koksilchamung. Patimungni yagulo kebono saya tongnani bagwi a chwraino sikri sokro khlaikha Shahid Miya mungwi a borok. Aboni bagwi kirijagwi kebono sarakliya a chwrai. Aboni yagulo laithangnai sangrong salo haino hai a chwraino romphreka chuchuni umorni a chakra. Paithago a koktwma thangwi sogwikha Bishalgarh Child Welfare Committee tei Social Welfare tei Social Education bedekni ojamarokni thani. Aboni yagulo romphrejaknai chwraini nogo thangmani yagulo romphrejaknai chwrai tei bini buma bupha songno thanao twlangwi thangkha Bishalgarh Child Welfare Committee tei Social Welfare tei Social Education bedekni ojamarok. Aboni yagulo chwraino romphrenai Shahid Miyani mungwi thanao khlaijakha FIR. এই যে ঘটনাটা হইছে, এই যে মেয়েটা, এই বাচ্চা মেয়েটা আপনার কি হয়? আমার পুতর ঘরের নাতিন। আচ্ছা, বয়স কত চলে? 9 বছর। আচ্ছা, আচ্ছা, তো এই, মানে কবে হইছে ঘটনাটা? মঙ্গলবার একবার 3টার দিকে আর বৃহস্পতিবার একবার দুপুরবেলা। আপনি কি তখন বাড়িতে আসলেন না? না, না, আমি মঙ্গলবার আসলাম, বড় ভাইয়ের বাড়িতে, আর বৃহস্পতিবার আসলাম এখন মাঝে। এই ঘটনাটা যে করছে তার নামটা কিতা? শহীদ মিয়া। তার বাড়ি এমনিতে কোন জায়গা? 5 নম্বর ওয়ার্ড উরমাই। উরমাই? হ্যাঁ। আচ্ছা, তো এই বাচ্চাটি কি পরে আপনার এই ঘটনা কইছে? কইছে, কোনো অসুবিধা নেই। আচ্ছা, এখন কি আপনি কি মামলা করছেন থানাতে? করছি। এটা কোন থানাতে মামলা করছেন? কৃষ্ণনগর থানাতে। এখন কি চাইতেছেন? এত ছোট একটা বাচ্চার এই ঘটনা হইছে। বিচার চাইতেছি। Koksilchamung manmani yagulo Sohid Mia no romnani bagwi habo ongkhorjak tabuk Sonamura thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Montri bokhorok Narendra Modi phunukha kwtal swkangmungni lama. Narendra Modi je lama twi haktorno swkangwi twlangwi tongo, phainai salo abo rangchakni swimari bai swijaknai mukumu. Kwraksalo Rabindra Bhavan o luajijak pandao kok sanani thangwi abo hai kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino saksakno kotok soroi thwikha khoroksa lebar, bini mung Rakesh Debnath. Patimung Bishalgarh thanani Moddopara amchaio paithago mang kwthwino postmortem bagwi twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Haino hai Nurpura border amchaio khorokbrwi Bangladeshi tei khoroksa India hani dalalno arrest khlaikha Kolomchora thanani police. Paithago kwrak salo borokno hangko dorbar nogo tisakha Kolomchora thanani police. Kwmamani saltamni yagulo Sujit Nomosudrani mangkwthwi kheto kwlaijak khe mankha patimung Gondatwisa 30 nong ward amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Gondasorani SDPO Songgoto Chakma tei forensic team ni adongrok. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi kwrak sal aichugo TR05F1590 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi manjakha 60 feet bijra kath, hatio aboni hatidor lakh kaisa hai wngnai hwnwi sakha Forest Department ni Ranger Supriya Debnath. Haino rangchakni Tripura hasteo romphrejaknani nangkha bisi 19 umorni khoroksa chwrai. Patimungni yagulo chwraino romphrenai Shahid Miyani mungwi thanao khlaijakha FIR. Patimung Sonamura thanani Boro Pathor amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Rwngnokni rwngphwrwngnai transfer khlaijakmani no khobwi Dharmanagar Government Degree College ni dalbidal jwngjalno twi college ni main gate tala khakrebwi lahar kasulaikha rwngswrwngnairok. Paithago college ni principal ni khukni kok manmani yagulo lahar kasulaimung rosai naharjakha. ওই, আমি যাই নাইলে। ওই, ওই, অনেক তুই না। Aswk Dharmanagar Government Degree College o kwrwi nangmani phwrwngnai, abo hai kheno kwrak salo a rwngphwrwngnaini college ni release naharnani kok tongmani. Abai koktwma mankheno college ni rwngswrwngnairok lahar kasulaimungo achuklaikha. Aboni yagulo patimungni koktwma mankheno patimungno twiwi college ni principal kok rwkha, koktwi salni bisingono kwtal phwrwngnai naharjaknaini notice rwjaknai. Abono karwibo tei kubun dalbidal jwngjalo klaijak tongmanobo cherwi naikoljaknai hwnwi. Abo hai khe principal ni khukni kok manmani bai lahar kasulaimung rosawi naharkha rwngswrwngnairok. কি হয়েছে আর কি নিয়ে প্রোটেস্টটা, যদি বিস্তারিতভাবে একটু বলো। আপনারা অবগত আছেন, আমাদের ধর্মনগর ডিগ্রি কলেজে বহুদিনের অনেক সমস্যার সম্মুখীন আমরা হয়েছি। আমাদের ধর্মনগর ডিগ্রি কলেজের যে টয়লেটের ব্যবস্থা এতই নিম্নমানের, আমাদের কলেজের কোনো ছাত্রী বোন সেই টয়লেটে গিয়ে টয়লেট করতে পারে না, তার কারণ সেখানে পানীয় জলের কোনো ব্যবস্থা নেই। এরকম আমাদের যে লাইব্রেরি রয়েছে কলেজের, সেই লাইব্রেরিতে পর্যাপ্ত পরিমাণ বই না থাকার কারণে অনেক বোনেরা আছে যারা বইয়ের অভাবে পড়াশোনা করতে পারছে না। তাই আমাদের লাইব্রেরিতে যাতে পর্যাপ্ত পরিমাণে বই রাখা হয়। তৎসঙ্গে আপনারা সবাই অবগত আছেন, আমাদের ধর্মনগর কলেজ ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে দ্বিতীয় বৃহত্তর কলেজ। সেই কলেজে পলিটিক্যাল সায়েন্স ডিপার্টমেন্টে প্রায় 2000-এরও বেশি ছাত্র সংখ্যা রয়েছে। সেই জায়গাতে দাঁড়িয়ে 2000 ছাত্র সংখ্যার যে ক্যাপাসিটি, সেখানে শিক্ষক সংখ্যা মাত্র দুজন। এইভাবে কি একটি ডিপার্টমেন্ট পরিচালনা করা যায়? সেই জায়গাতে দাঁড়িয়ে একজন গুরুত্বপূর্ণ শিক্ষক ডক্টর সত্যজিৎ স্যারকে গতকালকে, আজকেই রিলিজ করার কথা। যদি স্যারকে ট্রান্সফার করা হয়, আমাদের ধর্মনগর কলেজের পলিটিক্যাল সায়েন্সের যে পরিকাঠামো, তা আরও নিম্নমানের হয়ে যাবে। আমরা কোনো ট্রান্সফারের বিরোধিতা করছি না, সরকারের নিয়ম নিষ্ঠা অনুসারে ট্রান্সফার হতে পারে, তবে তার মানে এইটা নয় আমাদের কলেজের পলিটিক্যাল সায়েন্স সাবজেক্টকে নিম্ন করে, আমাদের সাবজেক্টকে বন্ধ করে স্যারকে ট্রান্সফার করা হবে। যদি স্যারকে ট্রান্সফার করতে হয়, তাহলে আমাদের ধর্মনগর ডিগ্রি কলেজে পর্যাপ্ত পরিমাণে শিক্ষক দিতে হবে, তারপরেই আমরা সেই ট্রান্সফার মেনে নেব। তৎসঙ্গে আপনারা সবাই অবগত আছেন, ত্রিপুরা শিক্ষা ব্যবস্থাতে বলা হয়েছে 50 জন বা 60 জন স্টুডেন্টের পরিপ্রেক্ষিতে একজন শিক্ষক হওয়া প্রয়োজন। সেই জায়গাতে দাঁড়িয়ে আমাদের ধর্মনগর কলেজে 500 জন স্টুডেন্টের পরিপ্রেক্ষিতে একজন শিক্ষক রয়েছে। এইভাবে কি একটি ডিপার্টমেন্ট পরিচালনা করা যায়? তার জন্য আজ আমরা ধর্মনগর কলেজের সকল ছাত্রছাত্রী এখানে একত্রিত হয়েছি এবং প্রোটেস্ট করেছি এবং আপনারা দেখছেন কলেজ বন্ধ করা আছে। যতক্ষণ না পর্যন্ত আমাদের সেই দাবি রাখা হচ্ছে, এই দাবি মানা না হবে, ততক্ষণ আমাদের এই আন্দোলন চলবে। আমরা কখনোই চাইনি বিদ্যালয়কে বন্ধ করে, বিশ্ববিদ্যালয়কে বন্ধ করে, কলেজকে বন্ধ করে কোনো প্রোটেস্ট করা হবে, কিন্তু যখন আমরা দেখেছি ধৈর্যের বাঁধ ভেঙে গেছে, যখন দেখতে পাচ্ছি তার কারণে শত শত হাজার হাজার মেয়েরা অসুস্থ হয়ে পড়ছে, টয়লেট না থাকার কারণে, পানীয় জল না থাকার কারণে শেষ পর্যন্ত আমরা বাধ্য হয়ে আজকে রাস্তায় নেমেছি এবং সেই সমস্যা আমরা তুলে ধরেছি। আর সত্যজিৎ স্যারের ট্রান্সফার আমরা কোনোভাবেই মেনে নেব না, যতক্ষণ না আমাদের ধর্মনগর কলেজে পর্যাপ্ত পরিমাণে শিক্ষক প্রদান করা হচ্ছে। যদি শিক্ষক প্রদান করা হয়, তাহলে আমরা তাকে মান্যতা দেব, না হলে আমরা কোনোভাবেই মান্যতা দিতে পারবো না। দরকার হলে আমরা আজকে সারা রাত্রব্যাপী আমাদের আন্দোলন চলবে, যতক্ষণ না পর্যন্ত আমাদের এই সমস্যার সমাধান হচ্ছে, ততক্ষণ ধর্মনগর কলেজের সামনে ধর্মনগর কলেজের হাজার হাজার ছেলেমেয়েরা বসে থাকবে এবং তার প্রোটেস্ট করবে। Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo Ramchandra Ghat constituency ni Baijalbari sub zonal office hall nogo khlaijakha kaisa nangkukmani kokchap panda. Manjakha Khowai district TMP ni president EM Suhel Debbarma, Khowai district YTF ni president Prosmit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. A salni kokchap pandao kok sanani thangwi Khowai hangkorni YTF ni achukphang Prosmit Debbarma sakha, phainai 14 June salmario kaisa kotor rally khlaijaknai, aboni yagulo khlaijaknai kaisa lukuthum panda, illegal immigrants issue no twiwi khlaijaknai a salni rally. A salni pandao manjakha Khowai district TMP ni president EM Suhel Debbarma, Khowai district YTF ni president Prosmit Debbarma no khobwi YTF ni tei kubun adongrok. Khowai political district ni wngwi Tipra Motha, YTF tei TWF chwng tini press meet khaimani kaisa no reason. Bwskangni phainai 14 tarik June ni 2025 chini Khowai Ramchandra Ghat ni constituency ni bisingo Baijalbari school mato kaisa mega protest rally wngnani thangwi tongo. Chini illegal migrant chini Bangladesh ni phainai tei Myanmar ni Rohingya phainai rokno twiwi. Tini nongni o press meet ni bisingtwi ba nongni bisingtwi mono sana muchungo je chwng je 14 tarik ni program abono chwng grand success ma khlainai. Aboni bagwino Khowai district ni je under o je constituency tongmani, like romdi Ramchandra Ghat, Asrambari, yango Krishnapur, Teliamura, a jagani bororokno tini nongni bisingtwi ang koinani muchungo. 14 tarik chini bagwi belai khe important. Norok saimano je tabuk je chini Tipra haste o, not Tipra haste ya, overall India o no kaisa burning issue, o issue hwnkhe chini illegal migrant chini Bangladesh tei Myanmar ni phainai Rohingya rokno twiwi. Norok bo saimano je lai thangnai 19 tarikh o chini Home Ministry ni hoite kaisa notification ongkhorkha je 1 month ni bisingo no chini India ni je illegal migrant rokno bongno India ni hoite push back khlainani. So tini chini Tripura ni wngwi chwng tabuksu jora twi amo hai kuno respond maya wngwi tongo Tripura government ni hoite. So aboni bagwino chwng je Tipra Mothani wngwi chwng phainai 14 June o chwng kaisa mega protest rally khainani thangwi tongo. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Bejo halok tongmani kok silsamungno twi kamini borokrok bai bujagwi sak hamya wngmani yagulo paithago Agartala GB sak hamnogo chokha a borokni langma. Mung Biswajit Das, patimung Sipahijolani Mohanbuk amchaio. Phiyaba patimungno twiwi bejo halok tongmani kok silsamungno gosiwi naharliya Biswajit Dasni nokni bororok. Borokni phirokmung chuak painani thangmani se kuthumwi butok khlaikha kamini bororok hwnwi. Tangwi bwtharjaknai Biswajit Dasni nogo bihik tei bwsarok tongmani koktwma. আমরা একটু ড্রিঙ্ক করতাম। যে বাড়িতে গেছে, এবারে আশেপাশের লোকে তারা সন্দেহ করেছে, ওইখানে তারা মারধর করছে। মারধর করার পরে আমরা, এরপরে আমিও গেছিলাম গাড়ি নিয়ে। এমন টাইমে তারা থানার তারা, মেলাঘর থানার তারা গাড়ি নিয়ে বাইরে আছে। তখন আমরাও তার পিছে পিছে গেছি। মেলাঘর থানাত গেছি পরে পুরো রিপোর্ট জানতে পারলাম যে তারা চক্রান্ত করে এখানে গ্রামের মানুষ মিলে মারছে। তো এরপরে দিয়ে আবার নিল তারা মেলাঘর হসপিটাল। অনেকক্ষণ, ঘন্টা 3 ঘন্টা রাখছে, স্যালাইন ট্যালাইন দিল। এরপরে দিয়ে হেরে আবার এই আগরতলা জিবিতে রেফার করছে। তো 3 দিন না 4 দিন আছিল ছুটি নিয়ে বাড়িতে। এর মধ্যে হঠাৎ করে আবার 1 তারিখ, 1 তারিখে মনে হয়, 1 তারিখ কি জানি কয় আপনার এই 1 তারিখ থেকেই তার শরীর খারাপ। তো এর মধ্যে হঠাৎ করে আমি আবার হেরে নিয়ে আবার ডাক্তার দেখাইছিলাম দুপুরে। তো এই 4 তারিখ, 4 তারিখে মানে হে আবার অসুস্থ। 5 তারিখ কি জানি কয় আবার উদয়পুর আনছে, উদয়পুর থেকে পরে এই জিবিতে রেফার করছে, আইসিইউতে রাখছে। আজকে মারা গেছে। এই যে একটা বাড়িতে গেছে, কি কারণে গেছিল ওই বাড়িতে? এ মদ টদ খাইতে গেছে। আচ্ছা। মদ খাইতেই গেছে। তো একটা মহিলা সংক্রান্ত বা একটা মেয়ে সংক্রান্ত বিষয় নিয়ে মানে এমন কিছু হয়েছে না, এটা গ্রামের মানুষ চক্রান্ত করে এরে মারধর করছে। শুধু শুধু এরকম? না, মহিলাটা থানাতে আপনার কে জানি তো একদম লিখিত দিচ্ছে যে এর লগে আমার কোনো সম্পর্ক নেই, কোনো বিষয় নাই। এরপরে পুলিশ নিয়ে এরে বাড়িতে। ওই বাড়িতে কি মানে মদ বিক্রি হয়? হ্যাঁ। যে বাড়িতে গেছিল? হ্যাঁ। এই গ্রামের মানুষ তো মানে হঠাৎ করে এমন ভাবে মারধর করার যে মানে হে আপনার প্রায় এই বাড়িতে যাইতো খাওয়ানোর লেগে। তো এই তখন ওই লাস্টে একদিন হেরে ধরে এভাবে মারধর করছে। এই এমন ভাবেই মারধর করছে যে লোকটা মানে মারা গেছে। হ্যাঁ, এমনই মানে ইয়ে হয়েছে। আপনারা জানাইছেন নি পুলিশের বিষয়টা? জানাইছি আমরা মেলাঘর থানাতে, তখন তারার লগে কথা বলছি। তারাও দেখাইছে আমরা যে তার দাগ টাগ ছিল, দেখেন কিভাবে মারধর করছে। এই জানাইনি। এখন অব্দি এই ঘটনার সঙ্গে কারোর আটক করছে নি পুলিশ? না, না। এরকম তো তারাও কেস করছে না। যে মেয়ের ব্যাপারে তারা মারছে, তারাও কেস করছে না, ছেলের পার্টিও কেস করছে না। কতজনে মিলে মারধর করছে? এই যে আমি ঠিক করতে পারি না, আমি আসছিলাম না। এর মধ্যে কারোরে চিনছেন নি বা জানছেন নি? চিনছে না চিনছে যে তেই করতে পারে, তো তে তো এখন নাই, তে তো মারা গেছে। এখন কি আপনারা নতুন করে কোনো মামলা করবেন? নতুন করে আর কি মামলা করবো? ওইটা মামলা করে আল্লাহ। আর এর মধ্যে এখন বাড়ি ঘরে গেলে তার বড় ভাই আছে, তারা চিন্তাধারা করবো কি করবো না, সেটা আমি করতে পারি না। তার নাম কি? বিশ্বজিৎ দাস। বয়স কত? বয়স 40, 41 হবে। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি সাউথ মিরপুর। Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalni watwio pherang kongjagwi sago dukhu manmani yagulo Agartala GB sakhamnogo sak nairijagwi tongmani jorao thwikha Manoj Das mungwi khoroksa borok, patimung Mohanpur Arakanto amchaio. Patimungo saimankha laithanai tangsal sarikni watwi phaimani jorao bicycle bai khe nogo thangwi tongmani, abo hai jorao no pherang kokjakmani, abo bai thwimrajak tongmani Manoj Das. Patimungni yagulo puila bono twlangjakha Mohanpur Community Health Center o. Aboni yagulo bini sak belai hamya wngmani bai bono refer khlai rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Paithago kwrak salo GB sakhamnogo sak naijagwi tongmani jorao no thwikha a borok. তো বাবু কান্নার থেকে আইতাছিল। তো আওয়ার পরে এই সময় প্রথমটা বেশি বৃষ্টি আসলো, তো একখানে দাঁড়ায় রয়েছিল। তো পরে কমছে, পরে আইতাছিল। তো বাড়ির কতদূর আগে, মনে হয় 50-60 হাত আগে আসলো, তেমন টাইমে হাতে করে ঠাডা মারছে। বাবু সাইকেলের ভিতরে আছে। এটা কোন সময় হয়েছে ঘটনা? এটা হয়েছে 8টা 45। মানে গতকালকে? সন্ধ্যা না সকালবেলা? না, সন্ধ্যা। আচ্ছা, তো এই পরে তোমরা কিভাবে খবর পাইছো? আমরা পাইছি, আমরা এখানে একজন পাইছি, পরিচিত। কোন হাসপাতাল নিছে প্রথমে? মোহনপুর। তারপর? ও, এরপর জিবি। জিবিতে আনার পর মৃত্যু হয়েছে কোন সময়? 1টা। রাতে 1টা। তোমার বাবুর নাম কি? মনোজ দাস। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি ইসলাম মোহনপুর আড়াঘাটা। উনি কই গেছিল? মানে কই, কোনো কারণে গেছিল না, কাজের থেকে বাড়িতে গেছিল। ওই সময় বৃষ্টি আসলো নাকি? হ্যাঁ। তোমার নাম কি? সাগর দাস। Bureau Report, Chini Khorang. Government job rwnai hwnwi khoroksa bwrwino phemloknani chaitokha Bamutiani MLA Noyon Sarkar, a kok silsamung joto fake hwnwi kwrak salo kokthum thumnairokni bwskango kok sanani thangwi abohai hwnwino sakha Bamutiani MLA Noyon Sarkar. Paithago patimungno twi kok sanani thangwi Bamutiani MLA Noyon Sarkar sakha, a kok silsamungrok joto fake tei bono hamya khlainani chaitokma se hwnwi, aboni bagwino a bwrwini mungwi thanao khlaijakha FIR hwnwi. আগের থেকেই, কারণ আমার হোয়াটসঅ্যাপে দেখতাম নোটিফিকেশন আসছে না। তারপর দেখলাম যে গতকাল একজন আমাকে ছবি পাঠিয়েছে, তো আমি ছবিটা দেখার আগেই সিন হয়ে যাচ্ছে, মানে তখন ভাবলাম যে হোয়াটসঅ্যাপটা কিছু একটা হয়েছে। তারপর দ্বিতীয় বিষয়, আমি ফেসবুকেও পোস্ট দিয়েছি, হয়তোবা এরকম হ্যাক হয়েছে, আসলে বিষয়। কিন্তু তারপর আজকে দেখলাম একটা পোস্ট, যে পোস্টটা নেট দুনিয়ায় দেখা যাচ্ছে, তো সেটার জন্যই আমি এখানে ক্রাইম ব্রাঞ্চে এলাম কমপ্লেন করার জন্য, ব্যক্তিটা কে, তার জন্য আমি ক্রাইম ব্রাঞ্চে কমপ্লেন করেছি, এখন এফআইআর করব। তো এখানে দেখুন, সবচেয়ে বড় অবাক করার বিষয়, যে পোস্টটা করেছে সেটার মধ্যে যে চক্রান্ত, এটা একদম ক্লিয়ার। এই পোস্ট থেকে বিজেপি ত্রিপুরা, ডক্টর মানিক সাহা, তাদেরকে ট্যাগ করা হয়েছে। আমি বুঝলাম না এটার মানেটা কি। যদি কোনো কিছু থাকে তাহলে তো তাদেরকে ট্যাগ করার প্রশ্ন আসে না। আরেকটা অবাক করার বিষয়, এই পোস্টের মধ্যেও যে লিখেছে, মানে যেরকম যে কোয়ার্টারে আসার জন্য নাকি বলা হয়েছে আইজিএম চৌমুহনীতে কোয়ার্টার। আমার তো আইজিএম চৌমুহনীতে কোনো কোয়ার্টার নেই। তো এতেই বোঝা যায় যে এটা একটা চক্রান্ত, চক্রান্ত করে আমাকে দুর্নাম করার জন্য। কারণ আমি বামুটিয়াবাসীর কল্যাণে, কাজ করে যাচ্ছি প্রতিদিন, প্রতিনিয়ত। আপনারাও দেখছেন সোশ্যাল মিডিয়াতে বিভিন্ন রকম বিধায়ক উন্নয়ন তহবিল থেকে কাজ চলছে, তারপর বিভিন্ন অঙ্গনওয়াড়ি স্কুলের আমি পরিদর্শনে যাচ্ছি, বিভিন্ন কাজ পরিদর্শনে যাচ্ছি। তার জন্য তাদের সহ্য হচ্ছে না, আমাকে বদনাম করার জন্য এটা কাজ করা হয়েছে। তো এখন কি পরিকল্পনা, কি অ্যাকশন নেওয়ার পরিকল্পনা? পরিকল্পনা বলতে আমি তো এখানে সাইবার ক্রাইমে এসেছি, তো এখানে দেখলাম যে পোস্টটা ডিলিট করে দিয়েছে, তো এখন আমি থানায় যাচ্ছি কেস করার জন্য। Bureau Report, Chini Khorang. Illegal migrant rokno naitugwi tikhlainani sanmungno twiwi Kwraksalo Mohanpur SDM tei SDPO ni thani deputation yapharlaikha 1 nong Simna tei 2 nong Mohanpur constituency ni YTF ni adongrok. A jorao manjakha YTF block president Niresh Debbarma no khobwi Simna tei Mohanpur constituency ni YTF ni joto adongrok. Chwng tini haimani reason khe obono, koidin age Home Ministry twi je official bhabe je kagoj nokhorjak, je illegal immigrant no twiwi je kubuni jaga jotono joto state o khai tong, phiyaba chini Tripura o je tabuk jora khaijakya kho, chwng nugwi tongo. Tei chwng jaga jaga bo chini borok rok memorandum ri tonglaio, rally khai tonglaio, abono twi chwng abono twi no chwng tini o Mohanpur SDM phai kaisa memorandum rikha chini YTF ni bwkhak twi. Nono o memorandum o tamo tamo swijak kha? Chwng obono saka je official bhabe je central government rok sai rikha, chini oro bomo hai samung khaikha, chini oro bo khainani wngthun hwnwi chwng SDM yago memorandum rikha. Tai chwng chini SDM bai bo kok salaikha, bobo kaham no respond rikha chwngno. Bwskangni salo tabuk jodi kuno ekta jaga suspect manwi tongkhai chwngno direct information ridi, bo bai contact khlaidi, borok khlai tongnai hinwi sao, hwnkhe borok already meeting bo khlaikha hinwi sao, chini police soho, army soho borok meeting ako duibar khlaikha hinwi sao. Hwnkhe bwskangni salo jodi no kebo borok omo hai suspect Bangladeshi manjak hwnkha hwnkhe chwngno immediately call khaidi, chwng abono logi logi action nanai a kok bwsao. SDM to obo hai sakha, tang norok phaising twi obo hai khlai je para para amchai rogo Tiprasa bari o Bangladesh phai tong phai rokno ruknani abo hai no nahar wng tongo. Abo to sorkari babe ni samung, abono chwng kuno ba committee khawi ba naitugwi abo amtwi tong hwnwi wngbo jakya. Phiyaba jara beshirbak je nugwi tongkha khe chini borok rok, aborokno todonto khaiwi, narwi, naharwi, video phano khaiwi ba suspect saimani tongkhai police no call khaikha hwnkhe khub chanai, ba SDM ni through di directly call khaikha hwnkhe khub chanai hai ta. Hai chwng obono koinai chini lukurokno jodi no nugwi tongkhai saiman tongkhai kirina kok kwrwi, borokno suspect jodi saiman kha hwnkhe bono khlaikha hwnkhe khub chao hai ta. Tabuk norokni oro tabuk chwng saimano Tripura hasteo 70% no Bangladesh ni saimano. Haiphano chini tabuk norok o Simna amchai tei Lephung amchaio kwbangma thaio no Bangladesh ni phainai tongo. Khe saisi man tongo tei chwng tei mane abono tangwi khlai paiya. Saisi man tongo borok Bangladesh norok tangwi naising tongo. Abono Naidi, nwng bono mwtwi hai hinai abo nwng proof sara bo chwng kunu flight rom manya. Abo official babe, official sorkarni samung, borok sorkarni samung khainai. Chwng abono twino tini o je memorandum, aboni karon no, aboni reason no chwng memorandum tini pressurize khaina bagwi chwng SDM o phai rwphaimani. Tini sab sab manjak phai nang. Chwng oro chini Simna Block Committee, tai Borjung Nagar, Bakhi Nagar chwng duita, dui Mohanpur, obo bai hai chwng palkhe hai YTF ni through twi chwng o memorandum rijak kha. Nini sinimung? Ani sinimung khe Niresh Debbarma, YTF Block Committee ni President. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaio. Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak chamo, joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tre gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dalbidal beremni achar. Rangmari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dalbidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario. 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto aam mano, katla, ruit, milka, joto aam manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo, kaham khe grass carp rok tongo, kaham tei kom rate no manai, kom damwi no manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhe Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, ah jaga no manthoknai, kom rate o no manthoknai. It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে